Počitovani patrače, dobri večer. Na počatku televizijnog magazina opatrime jaki prilohi našo novinare pririhtali u prešlim tižnju. Te veľa varia, že cvikli na tých prostoroch u budućnosti bude vše menji i ljehko še hodno slučiť, že na ješeň holjem 3 vojvođanski cukrovni ne aktivuju peci za tohoročnu kampanju. Dramski memorial Petra Rizniča Ďadi u Ruskim Keresture v sobotu 25. apríla zavarla predstava Ruského profesijnog teatra Aleksandar Duchnović zo Sprešova u Republiki Slovackej. Nie bude jedna organizovana robota, znači jedan tim ľudzoch, ktorí nejse veľkí entuzijasti i ktorí porihtani organizovano sistemski robic jeden dlhší čas na tim, o toj roboti znova nie bude nič. Na štandu Pokrajinskого sekretarijata za kulturu i javne informovanje dze u ramikoh 21. salona knjižkoh predstavena vydavateljna džijalnost na jazikoh nacionalnih zajednicoh buli prisutni i ruski vydavatelje. Že bi zatrimali licencu za robotu, prosvjetni robotniki muša u ceku 5 rokoh na zberaz potrebni bodi zo sfahovoho usuveršovanja zvonka školi. Že naša žemna dobrej drahi že bi še upisala na mapu modnej industriji, potvrdzeli i modni reviji troh dizajnerkoh kotriše zo svojima kreacijami predstavili na tižnju modi u Novosadskim master centre. Medzi njima Peršira Zjak, samostojna dizajnerka, predstavila še Lidija Orza, kotraše z modu za njima už da skeljo roki. Гості, котрі із тієї нагоди указали завидний квалітет на змаганнях, задовольні же і того року прави у Руським Керестурі мали нагоду указати, що знаю, і ліпше упознати тот валав. Cvikli po vojvođanskih poljoh toho roku budze veljo menje jak vlonji. Ponežeše cukrovnji spravuju bezočnog u parastom, vi patraže cvikli nigda vece, a njinje budze veljo. Produkovatelje cvikli u velikim čišlješe podumovali od produkciji slatkovog korenja, bo vlonji cukrovnji dobre posprevedali vekšinu z njih i co še dotika od dohovarenej ceni i co še dotika od bitkov, a tiži dinamiki vyplacovanja. Veliko operanti italijanske cukrovnje Zosenti i hrečeskih cukrovnjah u Žablju i Červinki, ani ponješkenje vyplaceni u celosti. Za šateljem od 35 po 40 tisuća hektari, ali ani toto číslo ešte nekonečné, bo še neznakeľo budze prešate so druhými kulturami. Usrimeše holjem nepožnjelo z vypracovanja. Bol som mi zadovoljni, bez ohľadu na, že digestija bula menša, ali som mal dobri prinos, tak som še odlučili i toho roku da bo njema veljo žemi, a žem čista, dobra je, dovam sebe, co god dobiješ za 1 dinar vecej, že to ljepše jak da menjej dobujem, hej. Znači i sami kukurica počim, kto bi še nadal, že u ješenji cena soji spadnje na pola. U suštini to ti perši cvikli poshodzeli, nie možem povesti, že dobre bošickim hibela vlaha. Vlaha hibela i od počatku aprila, znači duju mocni vitri, ktorí vysušujú hornji sloj žemi i napravili ja s počatku idejaku skorku, ktorá o njemu ušćela baš povoljne shodzenje. Bački polja za shodzenjom cvikli prešli veljo ljepše jak srimski. Jest i u Šidu, to ti valali okolo Šida isto maju problemi. Jedino co mali kukovci, mali boli šťastní, že tu prošlu sobotu spadlo dižđu oko 20 litri po kvadratnom metru i oni mali to silni hektari, to je ekonomija prek 300 hektari, oni trebali isto dumali, že budu muči zdati drugešac, ali im uspelo, že spadnul to diž, mocni ta višla, kelja višla. Znači cali Srim ima problemi za cvikli? Cali Srim, nije samo tu, evo, Bingula, Erdevik, ba sam včera čul, a nije samo i to ti, ktorí soju šali skorej 20. marta, isti problem čul sam včera i to danje po menu nje važno, oni včera soju ponovo šali.
Takže to nie je len problem tu i to človek, co bol u komisiji zo Spečinačke šećerani, vari, že cali srim problem, že repa nie vyšla. Šitski cvikli budu riči, a verovatno bude i kritičnih, ktorí budú možda budzi za preševanje. Було 3 гектари пошате, але съм мал зозню проблема тако и при самим старту. Ке сме пошали, после озда 2 дни, други день, тако спаднул дищ, и то моцни, и так же ше улапела покорица велика. Mihnjak pošal cviklu 23. marca i poneže nje schodzela, povolal komisiju za cukrovnji z Pečincoh, ktorí ho 21. apríla, keď vyšli na poľo, posovitovali, že naj pričeka ešte 5-6 dní, ale ono 2 dní pokultivoval svoje poľo. Dneska som rano išol da vidim da še ponovo dogovorime, bo sme še trebali jak na ponzelok čuc. Međutim, keď som mi objasnil, bo som včera išol da vidim jak vypatra, vari Nikola reš sam, vari, bo stvarno ne vyšla. A nie vyšlo ani pola, ani 50 ezri po hektaru, a to bar malo. Takže som nemal izbora nijakovo. Mušal som ju, co hovari, prejsť sa to spremačom, da pošujeme svoju, ozgledat sa buze. Od skorki na žemi ješć kodi, ktorá cvikla nie uspela vis, zato že to nie bola veľká skorka, len bola skorka, ktorá cvikla bar znižna biljka i ona nie u stanju tak prebiť skoru, jak kukurica, soja, až i slunečnik veľa lepšie prebije skoru, jak cvikla. To bar znižna i mala biljka, ktorá nie u stanju baš prebiť. Za teraz ne znam prave co, jak to vypatra, bo som dobil dozvolu od šećerani da zrobim čo som zrobil. A inače jedna setvena jedinica oko 125 evra vyhodzi, a tu na toto poljo troška veće jak 3 setven jedinici pošla. Takže za teraz ne znam. Ja še nadam, že ne budem mať nijakih problema. Že ne naplaca. Zato, že njeljem u mnje bar zveljo. To drog vypatra budze u znaku soji, bo toto kultura u najvekšej miri zamenjuje cviklu. Mogla kukurica, nježe nje mogla, ali vidi mi še, že bi to na toto polje bilo kasno, zato že to dost niska žem. I već mušelo bi še šac baš toti ranši sorti, hej, a mam pošate kukurici dosta mi ani ne treba već. Ljehčejše mi toto za obrobic, i zato sam še odlučil. I kukurica veljo veće treba do njej uložiti, zdraha je. I našenje bar zdrahe, veljo je dragše od lonji. A soja, ona vše da jaki prinos, bez ohľadu, či tak, ali ona tu vše dagze. Cukrovni politiku necbania i bezočnosti guparastom zaprovodzujú už dlhší čas. Toto im še vymstelo tej jary a nevýhodná chvíľa ešte doprinesla. Te veľa varia, že cvikli na tých prostoroch u budućnosti bude vše menej i ľahko še hodno slučiť, že na ješeň holjem 3 vojvođanski cukrovni ne aktivuju peci za tohoročnu kampanju. Včera u Ruskim Keresture zakončeni šteracet 7. dramski memorijal Petra Rizniča Đadji, pod čas ktorого odbaveni 8 predstavi za odrosnutih i 5 predstavi za dzeci. Dramski memorijal Petra Rizniča Đadji u Ruskim Keresture v sobotu 25. apríla zavarla predstava Ruského profesijného teatra Aleksandar Duchnović zo Sprešova u Republiki Slovackej. Po tekstu Božany Slančikovej Timravovej Ťapakovci režisér Matuš Oľha napravil komediju s horkýma, satiričnýma tá i grotesknýma žadelkami o jednej veľočíslenej lenivej familii. Práve pre toto ich generálnu familijnu prikmetu, lenivosť
Ani u situácioch, ktorí môžu postať za ich životy tragičný, väčšina členov nevidí i nežada vynachodziť riešenia, okreme niekedy to tie riešenia vymáhajú robotu alebo prilapľovanie dajakej inovácii u spôsobe života. Podobno jak i u Čechovových drámoch, i u drámy Slančikovej Trimravovej podoby, jak keď by še namáhali žiť u mesce, dze čas stojí i dze net premenky. Miško, čuješ? Za hodinku by mal opäť oplítané katku. To je taká naša klasika od Timravy, Boženy Slančikovej Timravy. To je taká slovenská klasika, co sme dneška to bavili, tých ťapakovců. To sú také lenivé ľudze, ktorým še nechce robiť. I ktorí patria len na to, jak by nerobili a nič by nezrobili. Moja postava je taká charakterističná, bo je malá, veľa slov tam nemám, ale to je chlopec, ktorý nie je taký, ako jeho bráca i šestri. Je zaľúbený do svojej Kati i je tam pohružený do tých dumkoch za ňu, za tú Kaťu, ktorú na došicko ľúbi. I ostatní ho tak upierajú, ty aký by si ani náš nebol. Našeho, jak kamíte na toto peresili. Tu sme dneška videli, že ten patrač, zeše trebalo, ta še zašmial, ze trebalo, zaplakal možno, aj slza vnútorná, dajaka taká, no. Ale bolo vidno, že rozumí, že čuje, že oco ide a tak. A to je najlepšie, keď še rozumíme my glumci s patračami, to je najlepšie vtedy, glumcovi. Vtedy glumec ani penieži mu netreba, ani nič, len potrebuje, aby ten patrač ho pochopil, že co on robí. Čo by ma robíš? Što tam jeden uj? Však máte ho kopu za horodu a vlete sa môžete ísť za ľahý ľudí na žerci. Toto predstava v našom teatru už 4 až 5 rokov. U nás má to veľký úspech, za to sme ju prevezli ku vám, že by sme vyskúšali, či aj za hranicami Slovenska bude tak prijaté, jak doma. Ani poriadný poklad, co nerozhoduje. Ne to Šičalovi, všetko zubokosovi bola. Tu hráme už roky i roky a je nám veľkým šťastím a sme bardzo rádi, že tu do toho ruského kerestura chodzíme i že tu môžeme zahrať s tým ľuďom. Toto naše, bo to naše ľudze sú, naše Rusnáci od nás zo Slovenska, ktorí odišli pred 270 či 60 rokami tu na Dolňaky. A my keď tu prídeme a čujeme tú reč, ktorá je i naša reč, tá je nám bardzo príjemno tu hrať i proste tu še čujeme jak doma. Nelen ja, ale i celý náš kolektív Teatra Aleksandra Duchnoviča je strašne rád, že po dlhý doby, po 8 rokoch sa nám podarilo prejsť zjazd do Kerestura, prejti za našima bliskýma bratami, sestrami, môž povisti. Ne za to, že by sme nechotili prejti takú dlhú dobu, alebo ne za to, že by ste nás nepozvali, ale boli finančné problémy a všetko daž to koštuje. Takže im sa potíšil, že po rokoch podarilo sa i dobitý košt, dobitý peniaze, že by sme mohli precestovať. Takže všetko sme sa tešili a tešíme sa, že zase po rokoch sme sa stretli.
Dobre, že tohoročný memoriál zavarla práve predstava ešte jednoho ruského profesijného teatra, co pre kvalitet vytvorenia, co pre toto, že i patrače, ale i našo dramski dijače aktivni u našim profesijnim teatre mohli vidjeti jak funkcionuje jeden teater takoho charakteru pri Rusnacoch u jednej druhej žemi i u drugih uslovijoh. U Zavodze za kulturu vojvođanskih Rusnacov u Novim Sadze 24. aprila otrimana javna tribina s temu Zaštita ruskog kulturnog skarbu, rezultati i perspektivi. Jaki pamjatniki kulturi od okremnog značenja za rusku zajednicu u Vojvodini, co prioriteti u zaštiti kulturnog skarbu pri Rusnacoh u najhodzacim 5-ročnim periodze, keljo potera zrobene u zaštiti kulturnog skarbu ruske zajednice u Vojvodini. To pitanja kotri še často postavljaju pri Rusnacoh, a odviti na njih probovali dat fahovci na tribini kotra organizovana u Zavodu za kulturu vojvođanskih Rusnacoh 24. aprila. Dneška máme jednu situaciju dosť kritičnú, známe i to nie perší raz. Veľo raše našo ľudze vyseľovali zo tých krajoch, zato že nevideli budućnost. Premateriálni, obstavini i tak dalje. Boli veci taki chvíľky u živoce naših ľudzoch. Ali chcem povedať i nahlášiť, že u stvari keľo tu, u stvari tot kulturni skarb, jakú lohu značnú má u našim živoce, u tým našim, že by sme še otrimali. Stan u ruskim skarbu dospodli u smislu svidomosci ruskoho narodu na jaki sposob začuvac kulturno-istorijni svjedoctva o prešlosti našoho narodu. Tvardo stojim za svojima slovami, pretože som za svojima očmi videla, že materijal hnije u pinjvicoh, že je z santimetra prahu pokriti da gdje napojde, že je u dos podlim stanu generalno. Toto, co mušim teraz nahlašiti, dakle, to generalni stan mušim povesti u nažalj, ali tak smo i konstatovali pri Rusnacov. Ja думам, nie vinimo Rusnaci po tim, думам da še tako je rozumíme, nie najhorših, neco še to dotika, ali prosto mi sebe teraz interesujeme u tej chvíľky. Takže švetla točka u šitskim tim to bol kocur, gdje sme boli u etnoklubu odnjate od Zabuca, kotri poprobovali pozberac i uspišno pozberali veljku čast materijalu, ktorý najdzeni na prostore kocura i dakle širše, i ruska odloha u Đurđove. Ruski pamjatniki kulturi dobre preučeni na području gdje žiju Rusnaci, jak kulturni skarb od veljke značnosti kategorovana hiža z nadovim zakricom, ktorá vam sigurno poznata. Ruska cerkva Svjatoho oca Mikolaja u ruskim Keresture, a tiž i ruski dvor u Šidze. Pamjatnik trećej kategoriji to vodica u ruskim Keresture. Toti pamjatniki u trećej kategoriji ani nie mali na hodu buc kategorovani, bo ostatnjih rokoh nie porobena kategorizacija, ta vodica, poneže je jedina grekokatolicka vodica u Srbiji, bude kategorovana jak kulturni skarb od veljke značnosti. Popri njej, zaštićeni grekokatolicka cerkva Svjatoho Petra i Pavla u Novim Sadze i ruski Temetov u Novim Sadze. Dohadnjeme se, že máme muzej, keď prizadaje ka svjatočnost. Predružu se všetky u Keresture zdohadnju, že muzej treba porihtati. I već co? Volalo se da koho zos muzeju, že bi prišol napraviť čora. Keď to ti prišli, a boli ja medzi njima tam i kustos sovitnik, teraz je Ivan Čakan, ne zna se odkaľ počať. Všetko, co ste v Loni porobili, všetko to, jak da bomba tam spadla, povinošene, poprekladane, da komu da so trebalo žalnje. Co ste povesti? Že na taký spôsob, jak sme mali, to bavisko na muzeji, to bar znie ozbiljne.
Тот матеріал, keď máme, veď treba rozdumовať, jak to zrobiť, že by sa to i fachovo čuvalo, i fachovo obrabialo, i čuvalo u odbytujúcich inštitúciách. Keď my nemáme to tie uslovia, veď to treba dať do muzeju, ktorý má. Ja by len zdohádnul, že počínajúci od našich, ktorí prišli na kostelísko pa do dneškajších dňoch, posle 50 rokov, jak su naši ľudia prišli na to tí prostory, ešte sigurno, že nemali ani napravení chyži, uličky, valal. Perše, co zrobili, napravili cerku. U tej cerkvi napravili ikonostas i do toho ikonostasu, odnosno, že by to ikonostas napisal, povolali najvýznačnejšieho srpského maľara. Nebolo im Češko, nebo im bolo Češko, ale chceli, znači, coška zrobiť za svojo další generácii, ktorí prídu, že by im coška ochabeli do našljidstva. Robiše na tim, že bi faktično skoro všetci teraz konari, znači zaštite kulturného skarbu dostali svojo zakoni. Perši tot konar, ktorý už dostal svoj zakon, to bibliotekarstvo, znači za zakonom o bibliotečnej informacijnej dijalnosti 2011 roku. Robiše na tim, trebal bi u proceduri buc i zakon o archivnom materiálu i archivnej službi. Dom, že nije obhodné, a to nas i strategija, ktorú Nacionalni sovjet u prešlom zvolanju priniesol, strategija po 2020. rok, že by sme še starali baš o tým našim kultúrnym skarbu. Znači, co veci patriť kolo toho, že by sme mohli mať náš ruský nacionálny archív, ruskú nacionálnu biblioteku, že by sme mohli mať muzejnú zbírku, galeriu podobových umetníkov našich ruských. I teraz sigurno treba vedieť, že či to najlepšie, že by sme možno buď robili sami, jak Nacionalni sovjet, či može buď väčšie staranie, väčšiu brigu, väčšie dopatranie budeme mať už institúcií, ktorí sa bavia s tým, jak to môže byť, neznam, Vojvoďanský muzej Vojvodiny, alebo archív Vojvodiny. Tu musíme my, jak robotná grupa, ktorá sa formuje od jednoho po druhý javnú tribínu, že by sme videli, že co by bolo najbytnejšie, najlepšie u tým očuvaniu. A z robovku chcem povedať toto, co to i predchodníky našho utareli, že pri našom ruskomu národohoľem časti dosť mala zainteresovanosť o staranju i o tým, že kto co má doma, kto co može dati, kto co može neki spôsob doprinijeti. Kad ne bude jedna organizovana robota, znači jedan tim ľudzoch, ktorí nejse veľkí entuzijasti i ktorí porihtani organizovano sistemski robic jedan dluhši čas na tim, o toj roboti znova ne bude nič. Znači, co nam konječni cilj? Perše nam cilj identifikovac i co vecka z ostim materiálom zrobic. Treba rozdumovať značaj sprave o tim, že co z ostim budzeme. Stari fotografiji buduše skenirac i vracaše vlasnikovi, ali jak čuvac partki i drugi tekstil, orudija za robotu, dreveni predmeti na kotri rokami padal prah. To da jedni z veljih temov kotri fahovciljem načali. Oni še zloželi, že bi o kulturnim skarbu trebali rozdumovac vjedno Nacionalni sovjet, lokalna samouprava, pokrajina i republika, koordinovac i vjedno rišovac problem kročaj po kročaj. Nasampred treba edukovac žiteljstvo o značnosti zaštiti kulturnog skarbu. Na Novosadskim sajme včera zakončeni 21. Međunarodni salon knjiškoh, na kotrim svoju vydavateljnu djelnost predstavili vydavatelje na ruskim jaziku. Na štandu Pokrajinskog sekretarijata za kulturu i javne informovanje u ramikoh 21. salona knjiškoh predstavena vydavateljna djelnost na jazikoh nacionalnih zajednicoh bili prisutni i ruski vydavatelje. U ramikoh koordinacijnog odboru Društvo za jazik, literaturu i kulturu Rusnaci še predstavili z 8 knjiškami. Društvo za ruski jazik bi bilo osamene, kad bi same o sebe bešedovala i svojo knjiške predstavljalo. Mi naše knjiške už predstavili i na skupštini, i na naših celo i u naših štretko, ali nješka sme tu medzi všetkima druhima, to tých, ktorí vydávajú knižky, jak i my, to Društvo za jazyky, a tu produkcia i našich vydavatelných knižok, aj až
našho hosti Neška išli z Rumunii tu, takže думам, že to vás značne, že by sme videli knižky druhých a že by druhí videli, co my vydávame. Po prizborníkoch robotoch studija Rutenika číslo 18 i 19 Društvo za ruski jazik prešloho roku vydalo i knjižki s červenim vypravene magisterki Heleni Međeši, Žveratko našej mladosti Đuru Likara i knjižku poeziji po patrunog Zdenka Lazora. On jak Rusnak perše se zjavil na srpskim jaziku, zekujući Narodnej biblioteki u Zošidu, a na zakladanje Društva za ruski jazik on totu svoju zbirku poeziji preložil i na ruski jazik i mi teraz máme Zdenka Lazora jak Rusnaka i u našej ruskej literaturi. Pravda, on ešte počatnik, ale s ohľadom na jeho tú peršu knižočku, on perspektívny poeta, a nielen poeta s ohľadom i na jeho obrazovanje. Đura Lačak prisutnih upoznal so 6. vydanjem Kostelnikovoho idolského venca z Mojohova Lala. Було значне повесть то, že ta knižočka, tot idilski venec predstavlja fundament našej umetnickej literatúry. I práve preto on dožil i najvecej vydania od všetkých publikácií, ktorí od 1904. po 2015. rok vyšli. Na salonu knjižkov Društvo za ruski jazik predstavilo i svoje perše tohoročne vydanje podobovi katalog Stretnuce u Bodnarova. Premiérne predstavljanje mala i novinsko-vydavateľná ustanova Ruské slovo, ktorá popri 8 prešloročných naslovoch prisutným na salonu knjižkoch ponúkla i najnovšie dielo Iriny Hardikovačević Halov. Slovo o knjižki esejoch, ohľadnúcoch i kritikoch, o kotrej bešedovali odvičateľný redaktor vydavateľnej dijelnosti Mikola Šanta i recenzent Mikola M. Cap. Julijana Tamaša, jak našoho hlavného literatúrneho kritičára, historičára literatúry, ktorý označil ostatní 50 roky u Ruskej nacionálnej zajednici. Jeden z hlavných provádzačov i kritičárok našej literatúry umetnickej nesumnjivo Irina Hardikovačević, ktorá tiež u dlhokým časovým periódze kontinuovano provádzala literatúrnu produkciu na ruskim jaziku. Nijed ruskого autora, o ktorim ona nje pisala, skoro že nijed. Ta aži po najnovšu produkciju. Znači, bešedem o tim periodze, ktorý ona provazela pred par dešatkami rokoch, ta po nješka iši najnovšie knjižke. Inša knjižka má 5 grupi tekstov, to recenziji, kritiki, literatura za djeci, podobova umetnost i to co bismo navolali jak prihodni teksti z odjedajakih ročnicov. Znači do tih 5 grupoh hronologijno pošorovane to ti teksti. Takže to ta knjižka bude bar schasnovita našim studentom nasampred i každomu našomu ljubiteljovi literaturi, ktorý še žada orientovac, že co to bilo pred nami, a co ma buc. A co je teraz? Druhý moment, ktorý bym z tej nahody chcel vyznačiť, to, že u tej knižky uključeni jej literatúrno-kritični teksti, ktorí z väčšej časti objaveni u Švetlovci, znači u jedinim našim literatúrnym časopisu, čija funkcija provádziť, afirmovať rusku literatúru. Авторка Ирина Hardikovačević не була присутна на промоцiji, понеже je u inozemstve, ali je bila prisutna i dzivka, ktorá dizajnovala ramiki. Ona dala jej ideju, co bi htjela da bude na naslovnim boku i već kad smo jedno realizovali, jak bi to mohlo vypatrať, s tým, že ja dakus ešte menjala i pridavala moje dake ideje i to konečný teraz rezultat. Či ľahko sa trudzovať za maceru. Hej, ona pove svojo, ja svojo i rješenje tu. Svoju prešloročnú produkciu predstavili Zavod za kultúru vo vojvođanských Rusnácoch. O kapitálnym vydanju Červena rúža okreme o trećem tomu, u kotrim oblapena 50-ročna nova muzična tvorčosť u zabavnim duhu bešedoval Đura Lačak. Značen tu bude nadpomnúť toto, že by i to ta novosadska publika, ktorá povedzme nebola prisutna na promociji u Beograde i keď sme u Novim Sadze mali,
żeby i ona була упозната со змістом того капітального проєкта, бо у нім ще знаходяться нотні записи všetkých нових творів, і вони доступні. Знаємо, що tu jazyk menej znači, a veľa vecej znači melodija. Takže to ti melodiji môžu hasnovať i ľudia, ktorí nemúša poznať ruski jazyk. O projektu zavoda, odnosno objavenih master robotoh naših studentov Andrej Međeši, germanizmi u ruskim jaziku i poljodžilska leksika rusnacov u Vojvodini Aleksandra Mudroho bešedoval sam autor. To насамперед якісь початні науково роботи. Poljodžilska leksika še interesuje zo leksiku zo sferi poljodžilstva, rozumíše? To je jedno terenské vyhľadovanie, znači leksemi, ktorí predstavení pozberaní zo terenským vyhľadovaním, odnosno intervjuovanjem najstarších osoboch pri Rusnácoch u mestoch Ruski Kerestur i Kocur. I ona má cilj u slušnosti, že bi začuvala jakošik i staru leksiku, že bi ju predstavila na određeni sposob. Ona namenjena jak studentom, tak i naukovcom, ali všelijak ona namenjena i širšej publiki, bo zostim še čuva jakiš jazikovi skarb, tak povest. O najnovšim projektu našeho Zavoda za kulturu, kodifikovanje ruskoho narodnoho oblječiva, bešedoval direktor Zavoda Sergej Tamaš. Pitanje i običajov, i tancov, i oblječiva naiste značne za nas ruski švet, a dumam, že zavod s fahovcami, ktorí uključeni na sam projekt, naiste vida i budzeme mať nahodi, naiste šecešic, s kapitalnými jedným od najznačnejších vydanjoch, ktoré zavod u ostatnjih rokoch realizoval i opublikoval. Po prispomnutih knjiškoh Zavod predstavili monografiju Rusnaci u Verbaše i zajednický projekt s ruskim slovom knjišku poeziji Julijana Tamaša Centurion. Naša vydavače počasti rvanja 21. salona knjiškoh predstavili već jak 20 naslovi, ali nažalj, jak varal Mikola Šanta, hoć literatura vše dostupnejša i hoć jest vše vecej pismenih ľudzoch, vše menjejše čita, a to potvrdzeli i praznikarsteli na promocijoh. Почитувани патраче, здогаднеме вас хтори прилоги сцеходни патриц по конец емисии. Že bi zatrimali licencu za robotu, prosvітні роботники muša u ceku 5 rokoch nazberać potrebni bodi zo fachovoho usavršovanja zvonka školi. Že naša žem na dobrej drahi, že bi še upisala na mapu modnej industriji, potvrdzeli i modni reviji troh dizajnerkoh, kotri še zo svojima kreacijami predstavili na tižnju modi u Novosadski master centre. Medzi njima Peršira jak samostojna dizajnerka predstavila še Lidija Orza, kotra še z modu za njima už da skeljo roki. Гості, котрі із тієї нагоди указали завидний квалітет на змаганнях, задовольні, що і того року прави у русскім керестурі мали нагоду указати, що знаю, і ліпше упознати тот валав. Na seminar kotri otrimani prešlo vikendu u Verbaše u organizaciji Nacionalnog sovitu Rusnacoh buli akreditovani 30 učašnjiki, a sluhali ho vihovateljki u predškolskih odzeljenjoh na ruskim jaziku i učitelje, nastavniki, profesore z osnovnih školoh z šitskih mestoh gdje organizovana porjadna, abo fakultativna nastava po ruski. Jak zvekšac efikasnost i motivaciju za robotu i učenje, racionalno, emocijni pristup, bula tema seminara kotri 18. i 19. aprila u Verbaše u hotelu Bačka organizoval Nacionalni sovit Rusnacoh. Fachove usavršovanje je to obavjazka prosvitnih robotnikoh, kotru 2002 roku uvedlo Ministerstvo prosviti, nauki i tehnologijnog rozvoju. Že bi zatrimali licencu za robotu, prosvitni robotniki muša u ceku 5 rokoh nazberać potrebni bodi zo fachovoho usavršovanja zvonka školi. Seminari še uglavnom sustoja zo se prepodavanjoh, robotnjoh i analizi na koncu. Organizuju i školi, opštini i horodi. Velji prosvitni robotniki, keď nje možu prisustovac na tih seminaroh, muša ih sami placac i takše edukovac i zberac potrebni 120 bodi, že bi nje straceli licencu za robotu. Nacionalni sovit Rusnacoh potera zvodzal starost o ruskih prosvitnih robotnikoh.
семинари нашим наставником, учителем, професором барз потребни. Нелем пре тоти боди, ktorí вони доставају, ali su im potrebni pre их роботу. Namenjeni su nastavnikom, ktorí robia na ruskim jaziku. I tu nam učitelji i nastavnici i vychovateljki, ktorí robia u ruskih odzeljenju, u predškolskih ustanovoch. A učitelji i nastavnici máme ich z poriadnej nastavi po rusky, to Kerestur, Kocur, Đurđov. I máme tých, ktorí trímajú ruský jazyk jak výborný predmet, lebo jak fakultatívnu nastavu ruskого jazyka. Семинар наисте хасновити. Веле можеме научити, се можеме применити у учальні, значи, що тиче саме нашої роботи, бо я робим як професор біології у основній школі. Međutim, možem dosta toho primeniti i na svoju každodnjovi život, takže naiste sam prezadovoljna. Evo, drugi deň sme tu. Profesorki, ktorí nam prepodavajú na najljehčejší spôsob da mi razumíme, pojašnja, objašnja. Prezadovoljna sam. Veľa stvari sam naučila, ktoré som doteraz nie znala, na ktoré som nie obracala povahu. Tu nam ukazali na dobri i na loši boki da jednej situaciji, ktorá nam se stvarno naiste slučuje, hej, kao varim i u čaljni i u kažnjovim živoci. Cali seminar zadumani tak, že so s nastavnikami, jak zo jednu nekliničnu populaciju, obrobíme oblast, kotra važna za zmenšanje stresu u nastavnickej profesiji, prestolkovanje procesu rozdumovanja, dumkoh, kotri nam prehodza preslavu o každodnjovih podžijoh, zo s kotrih nam veli pravja frustraciji, a na kotri ne možeme vplivovac, bo nam še toto jednostavno slučuje. Tak presto dumkový proces zmenšame úroveň stresu, ktorý máme my, nastavníky, a ktorý majú i školjare, so s ktorýma nastavníky robia. Už same toto, že vše jest, keď organizuje seminar, vše jest veci zainteresovaných, jak co može to seminar prijac, bo to seminar predvidzený za 30 prosvjetných robotníkoch a bolo ich dosť veci zainteresovaných. Už same toto hutori, že takí seminári potrebni, že ih treba organizovať zholjem razročne i odbor še bude namahac u poradoh s tima učiteljami, nastavnikami, jaki seminari im potrebni, a oni muša bud nepririvno budni i provadzic sajti tih seminarov, znači katalogi seminarov Pedagogijnog zavoda u Vojvodini i drugi seminari, bo nješka naiste nam tudi društveni mreži omožljivuju dojść do takih informacij, vivec oni vyberu. Odbor za obrazovanje omožljivuje, finansuje, znači izmescenje i cenu seminara, iznoši troški, a vyberali oni. Znači, oni bili poradzeni, medzi sobo popatrali, co je na sajtu za to rok i oni še opredzeljali za seminar. Seminar, ktorý u organizaciji Nacionalnog sovjeta Rusnacoh dobri, pretože šitski prosvetni robotniki možu doznat skoro šitsko daco nove, abo prosto vidjeti hevto, co už mogli primjenjovati u praksi, že interesantne. I već se obratiti uvahu na to, že jak školjare reaguju na hodzinoh i jak profesore reaguju, odnosno jak nastavniki reaguju na ti istih hodzinoh, ktorý otrimuju, že každý školjar ma skoro všetkoho, skoro jak co vysloví vyrečenje abo dojake slovo, ma dajaku svoju dumku, ktorá može na perši popatrunok na telju i nje vidna. Ali prave to seminar nam pomohnul šitskim, že bi sme mogli pohopiti sprave to tih dumki, ktorí skriti može i spod ošmiha abo spod reakciji dajake na hodzino, ktorí oni na perši popatrunok i nje ukazuju. A z druhého boku, dobre, že bi i mi naučili taki stvari, že bi sme nie odchodzeli na hodzini s inšakima dumkami prostolje, že bi sme mali motivaciju, že bi sme tu motivaciju pobudzeli u školjaroch, že bi oni mogli na coljekčejši sposob naučiti to, co im mi mušime, tak povem, servirac, odnosno co im mušime prepodavat, že to naiste nije taki veliki problem zvladac u tej miri, jak što to im vidzi. Seminar dobro organizovani, krasni, možemo ho primijeniti i u praksi, znači velo naučime novi stvari
mi zadovoljni i žadali bismo, že bi nadalje taki seminari boli organizovani. Z obrabjanjem temoh zo každodnjovih situacijoh u prosvitnej roboti, profesorki, nastavnici, učiteljki i vospitački naučili na seminaru jak rozvivac motivaciju školjaroh za vekšu efikasnost u učenju, a tiž i jak rozvivac vlastnu motivaciju za kvalitetnjejšu robotu zo z njima. U Novim Sadze u ceku Tidzenj modi, kotri popri revijoh podrazumijuje velji seminari, vistavi i fahovo konferenciji. Tidzenj modi tako i perši dzenj oduševel ljubiteljoh modi i umetnosti ukazal precoše na hodzi na listini manifestacijoh od okremnoho značenja za Novi Sad i Srbiju. Jedini licencovani Tidzenj modi od 21. po 27. april otrimujеше u Novim Sadze, a oblapi kolo 50 domašnjih i dizajnerov z inozemstva. Osnovni cilj tižnja modi to obnova tekstilnej industriji, a rozvoj našej modnej sceni bi tomu doprinjesol. Poruka je da je moda... Poručenje, kotre žadame poslati, že je moda tu kolo nas, že ju treba žic, bavit će zo nju i uživat zo nju. Sjel bim povest, že Novi Sad konječno može bud mesto za še slučaje moda, kotra treba že biše zo Beogradu, premestila i do našого horodu. Že naša žem na dobrej drahi že biše upisala na mapu modnej industriji, potvrdzeli i modni reviji troh dizajnerkoh kotriše zo svojima kreacijami predstavili na tižnju modi u Novosadski master centre. Medzi njima perširaz jak samostojna dizajnerka predstavila še Lidija Orza, kotraše z modu za njima už da skeljo roki. Toto була колекція, яка шивала Park Avenue. Вона представляє, то jest inspiracija була конкретно preшлоst, odnosno 60 i 70 roki, ali tota moda, która się nosiła u New Yorku, samim tim i naziv Park Avenue. Tota kolekcija nije sama kopija toto co bilo tedi, znači ona je ipak pretočena u modernu verziju, koristenjem takih silueti, tih bojov i dejaki elementi tej formi. Farbi u suštini dato co še našelo tedi, znači prostudirala sam tot stil i jaki bul kolorit, znači samu paletu. Primecela sam že bilo dosta takih prigošenih farbov, znači petrolej, lilova, trula, višnja, naranđasta i tak dalje. Scela sam da ih ukažem u tej samej kolekciji, ali zašvarim u dejakim modernim prevodom. Zivka, kotra ostatnja višla na scenu, bula oblečena do bilej pelerini, kotra jak Lidija hvari, u jej kolekciji perša nastala. Bula mi želja da zrobim pelerinu od vše i tota pelerina predstavlja isto tak dato co še našelo tedi, co sme nje vidjeli dlugo i žadala sam da ju porušim, da ju pokrenjem u tot trendu, u totim modernim švece, ali da jako toto modernu verziju. Odebrala sam bilu, pretože to ješenj žima i bila mi prosto logična i omiljena samim tim za nošenjem žime. Posle Lidiji svoje modeli predstavili i dizajnerka z Mađarske Agneš Sepligeti i Marta Miljanić z Srbiji, čiju kolekciji označela čarna i červena farba, pasi i skora. Pre svega moću da kažem da mi je inspiracija... Насампред chcem povest, že som za kolekciju bula inspirovana s Japonom, točnejše s filmom Memoari jednej gejši, s fotografijami Nika Knighta, kotri tiž obrabjal temi Japona i gejšoh i izmadonovim spotom na totu temu. Za Japon charakteristični kimono i pas, kotri še vola obi. Žadala som visco z toho klišeja i napravit korseti, kotri bi daku zuželi siluetu, da som na tot sposob ohabela svoj pečac. Tidzenj modi u Srbiji pricahuje velike číslo inožemnih hostcoh, a do šveta posila pozitivnu sliku o nas i o naših dizajneroh. Bol som ljubopitljivý, očakoval som amatérsku robotu, ale úroveň kvalitetu na isce Vinjemkovi. Tu sme našli velikih talentovanih ľudzoch, kotri dobre porobili robotu i to co ja vymáham. Mi organizujeme modni reviji po calim Šveci i gledame strast, kotru nješka u modi Češko najst. Tu sme vidjeli coška co polnec energiju i to mi še bar spači. Serbian Fashion Week Bars pomaha njeljem i mladim už i afirmisanim dizajnerom da še predstavija dejake inožemske publiki. Pretože doterašnji Fashion Week, ktori boli u Beogradu, abo dakle drugdje lokalno, prilično zatvorenog tipa.
Međutim, toto internacionalni tip, pretože povolanki upravo ljudi, ktorí prišli z inozemstva, ktorí še bavia z modu ozbiljno, patra jak mi robíme, co robíme, ktorý naš stil i samim tim prezentuju to i u svojoj žemi. Danas smo imali vrlo zanimljiv okrugli sto. Dneška sme mali bardzo interesantni okrugli stol, na kotrim slovo mal pan Filipe Angeloti, človek, kotri bol komercijalni direktor poznatih brendov i kotri mladim dizajnerom daval soviti o tim jakše tvori brend i jaka draha jednoho mladoho človeka po sam vrh. Na koncu sme zaključili, že šitski kreativni mladi budu mac pomoć z boku Fashion Weeka i jeho prijateljov u inožemstve, ali tištak budu mušic i veljo robic. Lidija Orza tih njoh občekuje kritiki profesijnih dizajnerov, a mi jej žičime, že bi jej modeli bili prepoznatljivi u calim Švece. Toho vikendu predluženi zmaganja u ramikoh sportskih baviskoh Jaša Bakov. Stej nahodi u ruskim keresture otrimani turnir u odbojki. Dorogi bavjače, počitovani gosti, mam veliku čast Snješka otvoric međunarodni turnir u odbojki. Ušhorod z Ukrajini, Svinjik z Slovatske, Rusnaci z Horvatske i Subotici, Verbasu, Kocura Novoho Sadu i dva domašnje ekipi z ruskog kerestura, učašniki tohoročnog turnira u odbojki, kotri popri toho, že je čast sportskih baviskov Jaša Bakov, bul istočašnje i predluženje međunarodnog turnira Zdravo mladi Evropi. Vitajce u ruskim keresture, vitajce u osnovnej i štrednjej školi s domom za školjarov Petro Kuzmjak u našim Valalje u ruskim keresture. Vitajce! Turnir otvorila direktorka keresturske školi Helena Pašo-Pavlović, kotra vyznačila, že taki zmahanja značni njeljem na sportskim urovnju, ali i pre vekše međusobne upoznavanje mladih sportistov i ljuzoh. Sigurno, že doprinoši promociji našej školi, promociji i gimnaziji na ruskim jaziku, zato že tu máme hostov z našich ruskih mestoh, ktorí ljebo dzeci, ktorí by še seli upisati tu do školi, ljebo jih rodiči, ljebo rodzine i pajtaše su šedi u žjak, za školu še čuje še po dobrim i думам, že to otveranje hranicov paket zme nje u Evropskej uniji. Mi na dajaki sposob probujeme tot ljat prebic, vidíme, že je vše cenši i думам, že mož tu postihnut u uspostavljanju kontakta s inožemstvom, a u tim slučaju z Ukrajinu, a može buc i z Slovacko. Evo tu máme hostov i z Slovatske, hoć oni dakle su in šakem položenju jak mi, ali družit še i rozvivat toti prijateljstva vše budzeme. Tu máme troch organizatorov, to mestna zajednica Ruski kerestur, Verska osnovna škola i gimnazija Petro Kuzmjak i organizacija sportskih baviskov Jaša Bakov, znači to financira nacionalni sovjet. Znači mi planirali tak da objediníme to ti dva turniri, to Zdravo mladi Evropi i Jaša Bakov, že by sme napravili, jak som už varil posle 15 roky, cožka co kvalitetnejšie, jak co doteraz bolo. Turnir bol organizovaný u troch grupoch po 3 ekipi, kotri bavili každe s každim u školskej sali i sportskej hali, gde hostsoh tiž privitali okončovateljka Diloh ambasade Ukrajini Evgenija Filipenko i Snežana Mrkajić, predsjedateljka Skupštine opštini Kula. Da se svi lepo osjećaju u našoj sredini, da sport bude glavna tema, da bude bitan svima nama. Hostci, kotri iste i nahodi ukazali zavidni kvalitet na zmahanjoh, zadovoljni, že i toho roku prave u ruskim keresturem, ali nahodu ukazat co znaju i ljepše upoznat to dvalal. Tak sme vybrali sa, že majeme tu i panovca z Baraninec, majemo i tu i starostu holovu Perečinskoj i Miskoj rady, majeme tu doktora, majeme to študenta, majemo to učňa školy, majemo kucharkoh dvoch, majemo
предпринимателів, бізнесменів трьох. І практично ми прийшли подивитися не лише спортську галу, але ми ще прийшли подивитися, як ви тут газдуєте. Наприклад, нас дуже цікавить, як ви топите солому в хижі, бо у нас енергетична криза тепер є конкретна. Люди не будуть платити за газ, бо газ дуже дорогий. Дерево в лісі дороге. А ви палите з соломою, там із сином, я знаю, з травою, з бурянами, із тенгеричанкою. І це для нас дуже інтересно. Ми то хочемо видіти. Ми хочемо видіти, як гарно у руському Керестурі погребна служба працює, бо ви маєте красний дом смутку і у вас цивілізовано проходить цей смутний обряд. Ми хочемо видіти, які технології у Хоми, у Джура, по вирощуванню свиньох. Він має там більше 100 свині, і наших людей із села то дуже цікавить, як то йде. Хочемо видіти, як у газдовстві меблі се роблять. 30 людей роблять, і за день каміон меблів кожен день виходить із села з одного двора. То нам дуже інтересно, бо люди наші глядають якісь роботи, щоб заробити дома гроші. До заграниччя ходити то не кожен може, хотів би остати вдома. І тому нас барс інтересують то ті керестурські люди, які остали вдома і з чого вони живуть. My sme prišli do Keresturu aj s našimi volejbalistami už včera. I sme bardzo radi, že taký turnaj sa tu dneska organizuje i že budeme moći si zasúťažiť s družstvami i z Kerestura, i zo Srbiji, z Chorvátskej, z Ukrajiny. Takže sme radi, že sme tu, páči sa nám tu a veríme, že aj vyhráme dneska. Мило ми, že koniečno organizoval turnir, na ktorým nejse zo 4 державок, нас є з Руснацох. І to, co intencija boli ще 92 roku, vzhľadom, že som jeden z osnovateľov tých sportských baviskov, Jaša Bakov, že by to boli sportskí bavista mesta Rusnácoch už celým Švédce, znači tedy neznali sme, keď bude državi, ktorý jaký dze, ale toto mi milo, že še dneška na teľo odvolali. Dobre, mohli takú turnir inšak organizovať, to jeden set na isce. Mám, že málo, že trebalo, prichodzili sme za takú dalekú dráhu, znali sme, že tu je rozličné ekipy, hoď mi čuli informáciu, že to bude amatérska, ale vidíme jeden svidník, že to nejse daleko od amatérskого, znači to čistí profesionálci. Що ще дотика самих результатів, побідники трьох групах на концу бавили фінальні змагання кожне з кожним і пришвидшливо поведзела екіпа з Освідніку, котра і по випатрунку, і по знанню указала, що є за велjo озбільніші і професіональніші турніри. І з ось тим турніром руководство спортського здруження спортських бависков Jaša Bakov було задовольне. Skoro 2-3 roky sme mali isto tu u Kerestureljem 3 ekipy, ktoré že zmahali, takže toto môžeme povedať, že kročaj napredok. Jakčejšie, keď dva nezávislí zmahania organizácií robia istú robotu i vec každé má svojo jakýši upljivi dagze, že by priviedol ekipy pogotovo z inozemstva. To jedna prednosť, druhá ipak to ti zmahanja co ševari koštaju. Počím tu, pogotovo za to tie ekipy z inozemstva, znači iz Ukrajiny, iz Slovatske, oni museli tu prísť deň skorej, ostanju 2 dní, znači to i kostiranje, i spanje, i všetko. Ušore tu u Keresture, znači to ta možljivost postoji, jest od internat, za ih može zmestiť pod jednih drugih mestog, bi tu to vjerojatno bol dakus vekši problem, takže u každém slučaju mesta jest i nazdám se, že vecej toho bude, ali je znova financijna situacija tu vše pravi svoje problemy. Po švitko to 16. maja bi trebalo da bude zmahanje u šahu za senioroh u Šidu i 23. zmahanje u stolnim tenisu u Petrovcu u Republike Horvatski. Гості з іноземства мали нагоду обіз руський керестур інституції і нащивіць до єдних керестурцох, а окреме приємне несподівання, по їх словах, було тото, že ще част турніра отримала у такій спортській галі, котра, на жаль, іще вше урядово не отворена. А вона ще практично не отворена, але почали маємо велjo екіпи, аж 9. Znači baviše na jednu dobitu, na 2 dobiti, to bi dlho trvalo, već kad bismo tu bili 2 dni. Ali sme tako odlučili, že ajde mi to tu sportsku halu otvorime i da še bavi i tu, da vidíme, jak to naspravdi vypatra u Keresture.
Popri tej sportskej podії zo hostcami zo Slovatskej dohvarené i hostovanie keresturských sportistov na festivalu u Svidniku 1. vikendu u juliju, na kotre bi mali pojsť fotbalere Rusina. Місто Свидник si toho roku pripomína 660. výročie od prvej písomnej zmienky, ale v tým roku takisto máme aj 90 rokov našeho svidnického futbalu. Takže pri tej príležitosti na začiatku júla 3., 4. a 5. júla budeme robiť takú veľkú oslavu, kde bude oslava Dní místa, ale bude oslava aj svidnického futbalu. A keďže známe, že naši otcovia, ktorí chodili do Kerestúru i hrali futbal s Keresturcami, tak sme si povedali, že teraz je to tá príležitosť, že sme zopakovali tú tradíciu a bude zápas medzi Svidnikom a Ruskom Kerestúrom 5. júla. Na koncu možeš pohvaliť z organizatorov, ktorí ešte raz ukázali, že u Ruskim Kerestúre môžu organizovať kvalitetní sportskí podії. Hostci svoju sportsku naštívu Rusnácom u Vojvodini zakončili u Kocuredze, domašní organizovali obichodzenie toho mesta a odbavení i turnir u malým fotbalu. Počitovani patrače, bolo to všetko, co sme vám pririhtali za dneškajší večer. Reprizu možete patriť na štvrtok na 16:40 i na pijatok ráno na 5:30. U menu ekipi, ktorá pririhtala i realizovala dneškajšiu emisiju, žičim vam prijemni večer. Doviđenja.